Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jihan Syakira Naimah, mahasiswa Akar dan Mawacana Mikro tingkat 1. Di sini saya akan mengajarkan cara etika batuk dan bersin yang benar. Cara yang pertama yaitu menggunakan masker yang baik dan benar. Cara yang kedua, batuk dan bersin menggunakan tisu. Jangan lupa lalu langsung dibuang ke tempat sampah. Cara yang ketiga yaitu menggunakan lengan bagian dalam. Dan jangan lupa selalu mencuci tangan dengan air bersih dan air yang mengalir. Demikian tata cara batuk dan bersin. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.